jauh dah ini. Enggak, Bu, non, son rumahnya non, dikit lagi. Dikit lagi gimana sih? Kalau jalan pintas, Bu. Kita kalau jalan gede nih, kita muter no ke sana, Bu. Ada kali dua kali naik angkot mah. Lu jangan suka ngerjain orang tua ya. Enggak. Bu, pokoknya rumahnya ngono no ya. Yang itu, saya cuma bisa nganterin nyampe mari doang. Bener itu ya? Iya, pokoknya yang itu rumahnya bohong itu. Ya? Enggak. Oh ya udah. Makasih banyak ya. Iya, Ibu. Dan juga biar dengan tembang ya enak banget, lagi susah. Apa namanya? Aduh. Itu deh. Naik apa sampai dua kali, maksudnya jauh bener kali beli ya? Iya, ibarat kata dari Ciputat ke Muncul, dari Muncul ke Serpong. Aduh. Padahal dari situ dongcong mari, wah ilah. Aduh, baru doang lu dapet duit. Iya sih bener. Aduh. Ini. Assalamualaikum. Salam. Ini rumahnya Pak Somad ya? Iya, saya sendiri. Ini rumah saya. Ada apa, Bu? Oh, ini ada teguran. Teguran? Soalnya situ udah minjem online duit bulan yang lalu, belum bayar-bayar. Makanya saya kesini mau nagih. Nagih apaan? Iya, soalnya itu pakai KTP Bapak minjemnya. Siapa minjemnya? Siapa minjem, Bu? Apa yang punya? Jangan duit. Kagak jualan online. Gimana orang KTP-nya KTP Bapak? Gimana sih? Aduh, awas lu, itu. Nggak bisa. Oh, berantem kayak lu. Ngasih bulan ini. Besok saya Oh. mau kesini. Oh, itu utang online dia. Orang bayar-bayar. Bapak nantangin Oh, saya ini ya? mintanya di HP. Iya. Oh, minjem. Ya kan yang minjem itu kan KTP Bapak yang minjem. Pakai KTP Bapak. Bang, berapa duit? Banyak, Pak. 5 juta, itu jatuh tempo sebulan. Lu bilang sama gua. Lu kok ngapain di dalam? Ih, mesti banyak punya urusan juga, perlu urusin. Bapak nggak bayar-bayar, saya mau bawa juga ke sini bulan depan. Bawa aja. Astaga. Bapak jangan ngeyel ya, ada buktinya. Ayo, ini orang marah-marah datang kemari. Lah ini butuh kontrakan gua. Ini nagih utang aja, punya utang sama dia katanya. Lah ini ibu mau apa? Mau nagih utang? Iya, bener bener. Lu beres lah. Enggak, Bang, ini bukan nagih Tahu. Bukan nagih Ada kontrakan. buktinya, KTP dia. Online tuh, Enggak. Katanya ada buktinya. Tapi sih orang minjem. Ah ini ibu taunya dari mana itu ada KTP-nya? Kan dia yang minjam pakai KTP dia ke saya, utangnya udah sejuta, berbunga udah sampai 5 juta. Bu, nih, gimana ya? Ada surat-suratnya nggak, Bu? Emang kita nggak punya surat-surat, Pak? Lah, kok bisa? Ini yang kagak bener nih, minjem ini kagak punya surat-surat ini. Emang kan kita swasta, jadi kita saling percaya aja minjemin duit. Enggak begitu, Bu. Kalau minjemin duit mah yang namanya pinjem duit, itu lagi yang berbentuknya duit. Itu harus ada surat-suratnya. Minimal kwitansi. Jangan begitu, Bu. Ya, nggak boleh. Ya kan kita duitnya kita banyak, jadi kita minjem-minjemin. Ya kalau pinjemnya akhirnya pada ribut, Ya nggak bisa begitu. Yaudah sekarang gini, pergi dah, pulang dah, ibu dah. Ya. Besok saya kesini lagi ya, bawa bodyguard. Ah, gimana sih, Mat? Jalan minjem duit begituan. Saya nggak tahu, Bang, kayaknya saya dia minjem. Atau buktinya KTP-nya di sini. Bukannya berani, mau kemana saya pergi? Coba lu cek lah bini lo, ya. Lu jadi kagak jahan ini nagih kontrakan dulu ini lu ribut bae mah. Aduh. Pak. Pak. Bang, apa sih? Gua nih kan gue panggilin mau. Kenapa? Itu tadi ada orang lagi kemarin lagi duit. Lagi duit. Punya utang. Iya. Lu ngutang? Kan aing ngutangnya dikit, Bang. Utang berapa duit lu? Sejuta. Sejuta? Iya. Dia nagih gua 5 juta. Astagfirullahaladzim, Bang. Aing beneran cuma sejuta. Itu udah bakal berarisan. Lah, mau orang pulang-pulang yang ada KTP-nya doang. Ya ayo gimana ke caranya itu ayo jadinya kreatif begitu. Orang mah minjem jangan ke dia kek. Ya habis kan itu mah gampang, tinggal foto abang dong langsung keluar duit. Tapi ini juragan tawan dong jual tanah no. Gimana tuh bang? Gimana lo gue tagihin? Tahun gua begawe kan. Wah, bayar gimana bayarnya tuh? Ya udah tuh abang nyari pegawaian buat bayar tuh utang. Aduh. Lama banget ya. Ilokan baik gue kudu nyamperin sono. Males banget ini nyamperin, jauh banget lagi. Hih, betah. Kalau kang bego tidur balik, rokok dapet, duit dapet. Yaudah lah, jadi berbayar lo. Nggak usah dulu, mau Bang, RT. maafin aja bang, bohong, bang, ayo kapok deh bang, beneran bang, mau begitu lagi bang. Bang, maafin aja bang, jangan marah tuh bang, ya. Ya Allah, ayo hilap bang, ayo hilap. Bang, besok mau bang. Ini pada minjem-minjemnya doang, kalau ditagih pada marah-marah. Ini kampung apa sih saya diusir? Kapok deh kalau begitu saya minjem-minjemin. Rugi besar saya ini. Waduh, ini yang SMS lagi berbunyi baik nih, telepon dari pagi berdering baik nih. Mana duit udah habis, gimana ya gua? Aduh, habis dah gua diomelin ini. Gimana ya caranya ya Allah? Mana satu lagi nih Pak Rambik, mana ya titik rumahnya nih? Saya nggak tahu, pusing dah saya. Bu, ibu orang mana ya? Saya mau orang jauh. Orang mana bu? Saya lagi mau nagih itu pinjaman online, yang itu rumahnya tuh. Yang mana? Yang itu rumahnya, yang itu. Malah saya diusir, nggak mau bayar. Ya bu, pinjemin orang situ mah nggak bakal dibayar. Dia maunya ngutang doang. Nih saya nih jualan baju ya, cuma dilihat-lihat doang, sampai kusut baju saya. Orang dia ngambil satu juga. Terus ini gimana ini nagihnya ke dia? Caranya? Iya. Ibu bawa bodyguard aja sama dia. Ya, minggu depan sih saya mau bawa bodyguard. Iya, mau begitu. Nih, tapi saya tinggal satu lagi nih, Pak Rambik nih, rumahnya sebelah mana ini? Oh, Juragan Rambik? Iya. Saya tahu rumahnya, no, di sana no. Mau nggak nganter saya ke sana? Mau. Ayo, antar saya ke sana ya. Ada komisinya nggak? Ada. Makan bakso mah. Bu, bakso mah? Bakso 10.000. Terus maunya apa? Duit atuh. Udah, ayo saya kasih. Antar saya dulu ya, bentar ya. Juragan. Jangan bohong, ntar dibohongin saya. Ya, tenang aja. Ya. Waduh, Korita sama siapa itu ya? Kayaknya gue baru ngeliat tuh orang, kayaknya bukan orang sini tuh tampangnya. Bang, mau kemana Pak? Mau ke rumah juragan. Rumah juragan? Iya. Ada apa ya? Ini mantan ibu mau nagih. Oh, ada orangnya? Ada di rumah ya? Lah juragan mau kemana? Saya mau ada perlu dulu. Oh iya tuh. Kali be nih kalau udah rapi mah nih. Ada yang mau nyewa. Mudah-mudahan laki aja ya Allah biar keterima sama RT gajinya gede gitu. Biasa saya bingung banget ini bayar online, keren aja minjem 1 juta, balikinnya 1 juta juga. Maunya bisa sampai 5 juta begitu berbunga. Buat bayar aja bingung. Kontrakan aja belum bayar, gimana nih ya? Mbak, kenapa? Gue denger lu minjem online ya? Apaan sih Pak, nyampur bayar urusan orang, sok tahu banget. Bukan sok tahu, gue tadi ngeliat lu laki lu no, domelin orang. Katanya tuh tukang lagi. Ya udah sih Pak, bantuin kagak, timbang rungsing-rungsingin doang, nambah rungsing-rungsingin aja. Jangan salah, kalau lu minjem online, ini gubuk kapan mau dibongkar? Lu dapat duit dong dari pinjaman online-nya. Emang mengapa ini kandang kambing di mari? Ini lahan gua nih. Iya, orang mikro orang mau ganti sama kena ayam. Ya, sama-sama ngontrak segala pakai ngakuin tanah orang, orang tanah Baba Jimmy. Ini udah deket bagian kontrakan gua. Ya no, elah. Bagian lu no di sono no. No. No, yang sama sama muka lu. Kalau dibakar tahunan no ngebul no. Astagfirullah, Pak. Namanya Ayu yang udah duluan ngontrak di mari pertama. Ih. Ini bocah ya, emang kayak orang-orang sekolah ya. Ih. Ai. Lah Ayu mah udah dari dulu. Tahu diri aku Udah orang mah. Lah ini mah Ayu bukan tahu diri lagi, udah diri udah nongeng. Dari Udah apa kali? Ih. Gua udah mau ngomong ini bagian gua. No bagian lu no. Ya udah sih, Pok, sama-sama ngontrak mau rada hak kecuali Baba Ji udah ngomong begitu, baru Ayu bisa minggirkan di kandang. Gua mah tadi udah lapor gua ke Bang Diun. Ya udah. Ini gua mau tanmin kandang ayam. Ya terserah nanti kalau Baba Jiun nyuruh baru saya pindahkan. Sekarang mah terserah, mas bodo amat mau jogrogin aja di mari. Mana Com si Ramon nih Com, di rokok lama banget. Tahu nih Beng. Baru nimbul-nimbul dia. Nyimpe ini mah urusan nyimpe ini mah duit. Bocap ditilep om dia ditilep. Iya. Salah apa-apa juga harus beres Com, urusan om dia Com nggak bakal beres. Aduh. Udah, iya. Cabut gue. Iya. Pokoknya gua orang mau tahu ya. Minggu besok udah mulai dibongkar ini. Kok ngatur-ngatur aja? Emang nggak mau diatur-atur empok. Masalahnya emang kok. Lu mau ngapa pada ribut ini? Tuh, ini abang tuh ajarin. Apa sih, Bang? Ributin apa ini? Jangan suka nyampurin urusan orang tuh, ajarin, Bang. Ini kan kita mau bangun kandang ayam. Iya. Ini kandang kami harus dibongkar-bongkar sama dia. Padahal kan jatah kita. Ya emang tanah? Tanah siapa? Ya tanah Baba Jiu tuh. Bini abang tuh ngaku tanah orang mulu. Oh, lu pada ngerebutin tanah, orangnya tiba-tiba pada ngontrak ngerebutin tanah lagi gimana sih? Lu Bang, bukan belain gua. Bukan belain begitu, malu tetangganya ribut baik, udah tua. Tuh, yang masih tua mah nggak punya pikiran. Udah, ayo pelan kan. Udah, aku ngomong lu, udah ngeles lu. Iya, emang bener sih. Ayo, maaf. Udah tuh ajarin yang benar atau suka nyampur. Ya, awas lu ya. Awas lu. Dasar tetangga usil repot benar, minta kagak, ngebagi kagak, ngurusin orang doang gawenya. Sama-sama orang susah sih belagu. Ini dia si Jali-Jali. Padahal dari situ jongcong mari. Itu paling kalau dapat duit. Ini dia si Jali-Jali. Saat saya yang kedua baru nanya. Bo, no. Pokoknya rumahnya mana, Bo, nu. Bo. Iya. Kok belum bayar-bayar? Cut. Ini dia si Jali-Jali. Ulang kali lagi sih. Ayo. Orang usah ngomong Bang Yun. Iya. Lu ngapain? Ulang. Jadi penyanyi jiwa berputar. Ulang, Ki, lu jangan lihat ke sini dulu, Ki. Biar ada kok aja yang lihat sini. 1, 2, 3. Awas, Pak Ija. Jarang awas kena juga di situ. 1, 2, 3, yuk. Pokoknya gue mau tahu ya. Minggu besok 2, 3, yuk. Ulang dari mak, Surat. Proses, Pak. Yang bener. Iya. Jangan bohong Bu nih. Kita kan swasta, Pak. Oh, ini yang kagak bener nih. Kita mah utang-utangan duit, kita saling percaya. Ulang. Tinggal satu lagi nih, Pak Rambik nih. Jangan-jangan kampungnya di sini juga. Ulang. Tinggal satu lagi nih, Pak Rambik. Jangan-jangan kampungnya di sini juga. Jangan pakai jangan-jangan. Mana satu lagi nih, Pak Rambik? Gua lupa. Pak Juragan Rambik pasti dibayar. Pulang. Bu, kalau lagi ke Juragan Rambik, suka lupa. Oke lah, biar datang baik rumah. Amat dah, domelin. Cut. Kali lagi. Biar lancar. Iya, nana kita aja. Ngeliat. Bang, mana Pak? Juragan. Iya, Ini lagi ini. Wah.